osachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Boni Kalindo lero pa 1 Septemba 2024. Paja Boni Kalindo amati ndi president wathu osauka komanso president wa Malawi First. Ndipo lero president ameneyu wayankhulapo zokhuza malipoti akafukufuku wa ndege imene idapitisa moyo wa wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Saulos Chilima komanso anthu ena 8. Ndipo iyeyu lero pa 1 Septemba 2024 Boni Kalindo wayankhula motere. Mole bwanje amalawi makamaka munyengo ino ya ripoti ya ndege imene yaonesa kuti amalawi ambiri sanakhutisidwe ndi ripoti limeneli makamaka zimene zatuluka mu ripotimo, komanso poonesesanso kunena kuti ripoti lina akuti lizabwera masiku ena amene akubwerawo mwinaso nkutheka papitaso mezi yochuluka kwambiri kuti ripoti limeneli lizatuluke mwinaso ndi chaka chamawa monga mmene yakunenera anthu ena. Anthu ambiri akhumudwa ndi ripoti la ndege limeneli, ndipo anthu akukambirana malo osiyanasiyana m'mafoni pa social media kukhumudwa kwawo za ripoti ya ndege imeneyi. Chilungamo chake ndichonena kuti amalawi ndi okhumudwa ndi ripoti ili. Ichi ndiye chilungamo chake. Paja ino anthu andale mmafuna muziuzidwa zonama. Ine sindingakuuzeni zonama, ndingokuuzani chilungamo makamaka inu aboma chakwera ndi azinzako muziwe kunena kuti anthu ndi okhumudwa ndi ripoti limeneli makamaka chifukwa chonena kuti inunso munapita ku Germany. Ndinakulesani paja nthawi ija kuti inu pakumveka mbiri yonena kuti mukukonza ulendo wopita ku Germany. Ndikanakhala ine kuti ndine president wa dziko, komanso ndikanakhala kuti ndimamvera ma advisors anga ku Germany, ine sindingapite. Koma inu simunamvere malangizo, munanyamuka kupita ku Germany konko. Zili ngati chimozimozi munthu akalowe mu restaurant kumadikira chakudya, koma chakudyacho ndikumachedwa. Bwana kungobwera kuzalowa ku kitchen, chakudya chija ndikutuluka. Anthu azaona kuti amene wapangisa kuti chakudya chija chituluke ndiye bwana walowa ku kitchen yo. Tai zina kumamvako zina zindi bwino. Lero mwaona mmene anthu akutukwanira, mmene anthu akulankhulira. Nchifukwa chakenso ine ndakhala osalankhula pa nkhani imene ya ripoti ya ndege. Sikuti kusalankhula za ripoti ya ndege kapena ndi kuti kapena ndikumuopa wina aliyense. Ine sindimaopa wina aliyense, ndimangoyima pa chilungamo. Ndalandira mafoni ochuluka kwambiri kuchokera kwa anthu osiyanasiyana kundifunsa kunena kuti bwanji sindikulankhulapo za ripoti ya ndege. Ndinasankha osalankhula za ripoti ya ndege chifukwa ku Malawi kuno amalawi nonse mukuyenera mudziwe kunena kuti kwachuluka kwambiri fake news. Kuli anthu ena amene amaonesa ngati amalikonda dziko lawo koma ali manjanjawidi, ali makawadzi amene samafuna kumayima pa chilungamo. Dziko ili ndi la democracy ndipo aliyense ali ndi ufulu olankhula. Dziko ili ndi la democracy ndipo palibe amene lili lake. Iwe amene ukundimvera iwe, makamaka iwe amene umachita promote fake news, usiye chikhalidwe chimenecho chomalemba fake news. Amalawi fake news inatuluka masiku amene wakuchokera dzana adzulo, imene anthu ena amene amaonesa ngati amakonda dziko lawo koma ali olephera anatenga ripoti la ndege lija ndikulichita analyze, ndikulitumiza pa social media, ndikunena kuti ameneyo ndi Boni Kalindo. Ine ndikamafuna kulankhula zanga ndimalankhula kuzera mu audio, ndipo ine sindimalemba. Koma ndaona kuti slowly pali anthu ena akumafuna kumatenga zina langa kumaligwirisa ntchito molakwika.
kumatenga zina langa ndi kumaliyika mu fake news. Afikapo saizi yoma jambula ma articles kumalemba ma articles a fake ndi kumafikapo saizi yoma kutukwana za musalu koma kumanena kuti imeneyo ndi DC team ndi Boni Kalindo team amene yakulankhula ndi Boni Kalindo. Motero kuti so report limene lili la ku Germany alichita analyze makawaziwo ndikunena kuti amene ndi Boni Kalindo amene yakulankhulayo. Inetu paja ndinakhalapo mphunzisi komanso ndagwirapo ntchito malo osiyanasiyana. Chichewa chimene chalembedwa mmenemo ma spelling amene ali mmenemo ngakhale chizungu chimene chili mu report icho ine siningalembe zangati zimenezo. Vuto la kuno ku Malawi timakhulupirira kwambiri fake news. Choncho report limene likuyenda pa Facebook, ma social media, ma WhatsApp, malo osiyanasiyana limene likuonesa kuti lachoka kwa Boni Kalindo ndi chithunzi changa. Ngakhale nkhaniyo ine ndikugwirizana nayo, zimene afusa mafusozo ndikugwirizana nazo, koma zimenezo siza ine. Tiphunzira Malawi kumanena chilungamo, muzima pa chilungamo muziko lanu, ziko lino ndiranu. Musamabisalire kwa munthu wina aliyense ndikumamwipisira mbiri. Ngakhale kuti mafuso amene afusidwa pamenepo azandegewo ndi mafuso abwino. Nitakhala kuti sonanese nimafuna ndituluse report langa ndikanatulusaso mafuso ngati omwewo. Ndifajeke ndikunena kuti inu ngati Amalawi abwino amakamaka inu amene mwalemba fake news ndikunamiza ziko la Malawi kuti amene yakulankhulayo ndi Boni Kalindo. Inuyo muphunzire kumayima pa chilungamo chifukwa nanunso mukhoza kukhala ndi platform yanu ngati ya Boni Kalindo kumalankhulira ziko. Amalawi ndikumakumverani chifukwa Amalawi padakale pano chimene akufuna ziko la mtendere, akufuna asogoleri amene asali onama, akufuna asogoleri amene asali okupha, akufuna asogoleri amene angapulumuse. Ndi zimene Amalawi akufuna asogoleri osaba, osakhala asogoleri okuba ukauka. Ai zimene akufuna Amalawi si zimenezo. Choncho ndaona kuti ena akumafika pakana pomajambula maaudio ndikumanamiza ziko kuti amene ndi Boni Kalindo. Ena ndi amene alemba report lawo, report so comprehensive, report with facts. Ngakhale chichewa chache chili chotshoka ma spelling ache ali osakhala bwino ndikumanama kuti ndi Boni Kalindo. Iya sine amene ndatulusa report limenelo. Ndafuna ichi Amalawi muziwire tikunena kuti Malawi munomo muli makape manjanjawidi anthu ooneka ngati olikonda ziko lawo koma ali makape okhaokha amene samafuna kunena chilungamo. Lero atulusa report la ndege lomanamiza kwa Amalawi pa Facebook. Pali ma account ochuluka kwambiri amene amalowa ma inbox mwa anthu, ena amapempha ndalama, ena amalankhula zambirimbiri zonama kuti ndi Boni Kalindo. Koma ineyo si ine ndilibe Facebook account. Muzaberedwa komanso musamakhulupirire zimenezo chifukwa ena chifukwa chokuti ine ndine omenyera maufulu ndi malankhula mopanda mantha ndi atengerapo advantage yomalemba zinthu, yomajambula zinthu zomanama kuti zomakhala ngati ndi Boni Kalindo ndi saline. Ine zanga sindibisa, ndimalankhula monga amene ndikulankhuliramu ndipo ndimang'alula. Ndizapitiriza kung'alula mopanda kuzibisa komanso mopanda kumunamizira wina aliyense, ndimangonenapo chilungamo. Zanga iwe amene uli wa DPP komanso iwe uli wa UDF komanso iwe amene uli wa Ford, makamaka inu amene muli ku parliament mukhale anthu osamala kwambiri chifukwa meeting inalikozana usiku, cabinet meeting imene akambirana kunena kuti wiki ikubwerayi onse a opposition ma MP ambiri mutumizidwe kunja. Ndipo muona mutumizidwa kunja ndipo peza ambiri ino mmasusuka mmafuna kukwera ndege izi zikugwazi, mutalandira ma $80 ma $100 kuti mupitire kunja. Kwakonzedwa plani yonena kuti
bilu ija ya age limit ibwererenso ku parliament, ndipo njira yache yofuna kukugonjesani ndiyotumiza ma opposition members of parliament, akutumizani ambiri inu kunja, ndicholinga kuti bilu imeneyi ikamabwera akamakayichita tebo pakapezeke kuti nyumba ya malamulo amene alimo ambiri ndi aboma. Ndikufuna ndikulankhule iwe leader of opposition komanso member of parliament amene uli wa opposition, kunena kuti kususuka kwanu popeza mwamba kale kujomba mutasegulira parliament, kususuka kwanu kupesa dziko la Malawi. Pakali pano cabinet meeting anaichita convene, ndipo akambirana kunena kuti age limit ya president ikhale 70 years kuchokera pano. Ndiye iwe wosusuka, iwe wosusuka othamangira ndege, iweyo gulana mandege, okwera ndege lero, okwera ndege mawa, mutumizidwa kunja. Ena nomufika saizi yogonedwa pajazimayi kuphweka akugonagonani ndikukunamizirani kuti muzipita kunja, inu kumaona ngati akukukondani, koma akufuna kuti manambazi anu mpaliamentimo akhale ochepa. Ndiye uthenga ndi umenewu. Uthenga wina ndionena kuti onse amene atazilankhulapo za ripoti akufuna kuchiteni panishi. Ena mumangidwa kuteko, muona anthu amangidwa kwambiri kuteko, wina amene akufuna kummanga ndi Boni Kalindo. Kunja kunonso kwabwera poison, anthu tiyikiridwa ma poison. Ndiofunika ndithu ife ma activist a genuine tizisamala zolandiralandirazi, zokudya ijazi, osamango odya pena palipose muzayikiridwa poison. Anthu awa sakugawa maswiti, ali pa ndandanda, ali pa liwiro lofuna kupha anthu amene ali a opposition, amene akususana nawo, amene akuwaphumisa mpunga wawo wa 2025. Ndiofunika musamalire kwambiri inu a opposition komanso inu ma activist a genuine. Akakhala ma activist a fake ndiye mukuwaziwa kale. Pakali pano pati kunena pano apasa 187 million imene akufuna kugulira magalimoto awo, asegulire maofesi komanso ma laptop, ndicholinga kuti aziyathandiza kuwalembera fake news. Malawi munotu zinthu zafikapo, mukufunika kuti amalawi ndofunika tisamalire kwambiri. Kodi ripoti ili mukulilandira? Ripoti looneka ngati ndi ripoti koma lisali ripoti. Ine chibadwire changa sinambe ndalionapo ripoti likutuluka phase 1, phase 2, phase 3. Ndiye kuti limenelo si ripoti. Choncho amalawi, uthenga wanga mama wauno ndi umenewo, ukupita kwambiri ku opposition imene ikugona kwambiri. Tikunena pano kuja kumachedwa kumpoto kuluwinga uko ANRB sakulembesapo anthu mmasentamu, anabweramo mmasentamu koma abwerera osalembesa anthu olokwana 500. Akupitirizabe maplani yawo okuba muziko la Nkhanza limene apolisi nawonso afikapo kumangozunza anthu. Tinanenapo za Kulimbi, motili Kulimbi kuso kunali meeting zulo kumene amakambirana kunena kuti mande lino mawa aloweso kunsika wa Limbi makamaka line yopita kwa Manje kukatulukira ku Eskom uko, akuti akufuna alande zinthu kumeneko. AOC apa Limbi asandukano somano meya wa mzinda wa Blantyre. OC wa Palimbi wasandukano chief executive wa mzinda wa Blantyre. OC wa Palimbi akutolerano somano makobiri kasi ndikuziwa kuti cholinga chake ndi chani. Ndiofunika kuti anthu inu musamale makamaka mavenda. Iyi ndi oning'iso kwa inu a MCP kunena kuti siku lina muyiona nkhondo ikubwera. Zimene akupanga apolisi akulimbi akuzunza mavenda koopsa, azimayi ndi azimayi amene amadalira kuti akhonza kupeza chakudya kuzera pogulisa zinthu zawo, akuzunzidwa ndi apolisi akulimbi. Uthenga umenewo ndikungoupereka ine ngati president wa anthu osauka kuti siku lina mukamva kuti ukukwafa anthu kulimbi, apa anthu ndi apolisi amene akuyendesa pawokha malamulo popanda olo asite ndikumalanda anthu zinthu mulimbi.
aitenga limbi ngati yopangira makobiri, ndikunenatu apolisi akulimbi oti masiku akubwera watibwera ndi mayina anu nonse, tikuulula ni mayina anu chifukwa nkhalidwe umenewu sunayenere kumachitika mu dziko la democracy. Tikuulula ni nonse amene mukuzuza azimayi ndi ana, mukuzuza Amalawi osalakwa ndi kumalanda katundu wawo, muli ndi anyamata anu, muli ndi timu yanu yozuza anthu. Izi zozuza apolisi kuzuza anthu zili konsekose muno Malawi, koma siku lina muzaziona. Bon Kalendo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Central Africa. So unalikuyankula kwa Bon Kalendo lelo pa 1 September 2024 maga president wa anthu osaukayo kapena kuti president wa Malawi first kuyankhulapo zokhuza lipoti la kafukufuku limene aku German atulusa la ndege imene inagwa ku Chikangawa ndipo inapha wachiwiri kwa president wa dziko lino komanso anthu